Romanonan kapítulo un versíkulo unu. Pablo a wòrdu yamá i apartá pa duna un mensahe a base di revelashonnan ku e ta haña di Dios. Pablo no a kana ku Kristu manera e otro apòstelnan, i Pablo no tabata tei dia di Pentekòst. E introdukshon di Pablo ta hala atenshon, number un, e ta bisa ku e ta sirbidó di Kristu pa defendé esnan ku ta atak'é ku e ta persiguiendo kristiannan. Dos, e ta yamá pa ta apòstel, pa mustra ku ounke e no tabata serka esnan aya, e taba e tambe ta un outéntiko. Tres, apartá pa e evangelio i su spesialidat e evangelio di Dios, ku ta e palabra di e Reino di Dios. Ban wak kiko Pablo tin di bisa dje evangelio di Dios si ya kaba el a introdusí su mes asin'akí.